Хӑйсен пурнӑҫне сценӑпа ҫыхӑнтармасан та театр мастерскойӗнче туптанӑ ӑсталӑх, илемлӗ калаҫни, ҫын ҫинче хӑвна ирӗклӗ тытма пӗлни кирлӗ пулатех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫи театрӗ конкурсӑн регионти ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулсан ҫакӑн пирки калаҫрӗ. Женечка, это кто? Это моя мама, Белла Львовна. А, очень приятно. Уҫӑ тӗлпулу вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхне «Ман асатте чее пулнӑ» тата «Шӑпа ӳкерчӗкӗсем» спектакльсен уйрӑм пайӗсене те кӑтартса пачӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен пултарулӑхне пысӑка хурса хакларӗ. Пысӑк, тарӑн шухӑшлӑ спектакльсем. Пурнӑҫ витӗмӗ лайӑх курӑнать. Театр ҫулталӑкӗнче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ҫакӑн евӗр конкурссем йӗркелесе ирттерни, терӗ вӑл. Республика Правительстви культура енӗпе ҫыхӑннӑ пуҫаруллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫессишӗн ятарлӑ конкурссем йӗркеленине асӑнса хӑварчӗ. Ҫамрӑксем шкулсенче театрсем уҫма, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче те ҫакӑн евӗр кружоксем йӗркелесен вырӑнлӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.